Keéngorí aiccé, keéngorí nazel óiye, keéngorí kudurot ar, ín tarare sahaba hon nobi deikké de ínore. Ehón tohón tuáñra ín dekíbar nái. Kurane hoódde, ham yían zará goré. Kurane ki hoódde? Ham yían. Jongo Bodor, jongo Uhud, héilla aró Uhudor jongor mazé, jongo Bodoror mazé gura gura, beci jong ókkolor mazé ze cóhid ókkol óiye. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beci jongor mazé, cót háñsa háñsi jongot híba cámil accíl de. Kiyólla Allah no goittó, no, tuñí no zaiyó, hoi no faittó né. Kiyá? Ham yían beci dhoóñr de. Aró Allah ye yíanor babote Kuran ayator mazé, daze háfez sáb no hísabe hoótte, Kuran ayat fori Allah hoódde, hoódde, zará niki Islamor dinor babote, din loi, duniyai loi no, din loi, din basaibálla jongot za. Ítarar loiyóre Allah razi, Allah razi, tará Allah loi razi. Añár hotá no, Kuranor hotá. Kiyólla de? Manúic ín ziín jongot zar, zan kurban goríbolla buliyóre, manúic ín Allar loi razi óiyore zadde. Añára Allar loi razi. Allaye ziyán faisala goré, yíanor mazé añára razi. Allaye hoiyé de yíanot añára zaidde, giyé de. Allaye Kuranot hoódde, manúic ínor loi aññí razi. Allah razi hoódde. Hondinor loi? Ziíne duniyaré fiddi, aññí hoiyé de torika mozin, Allah hoiyé de torika mozin soler, mumikká giyé, híinoré, híinor loi aññí razi. Tará añár loi razi, aññí tarár loi razi. Ín Kuranor ayat. Endilla no deki, Afganot giyó, Moritura loi goijjá mazé, aiyóre Gazi nam diyó, endilla Pakistanor mazé beci bora asé. Gazi nam diyó, aññí falana Gazi sáb no ne, hoiyóre hoijjá mazé de endilla hodún nani, Moritura loi hoijjá diyóre agi. Hoijjá diyóre, aizo ya surguri aizo, tuñí Gazi no, tuñí fodda aci. Tuñí ki de? Tuñí fodda aci. Ze hono Islami, din Islamor maramarir mazé, jongor mazé tuñí giyó, tuñí hoijjá diyóre agiyó goi, ya surguri agiyó goi. Tuñí Gazi no, tuñí fodda aci. Tuáñr Gazi namor mazé fodda aci lagaile borabor pakka. Ín de asé, Pakistanor elakar mazé beci issá no fa za. Kiyá yían loi zaga uán loi kiyá loi dhake de tella ariba. Añára ekká no fa no za. Añára ekká mogor ebarot mazé beci, añárar decor mazé beci óiye, yar nam diye, tockil uggúa duwat giyé, ere ki hobor azab goijjé hono? Tockil mane ki? Hóde yián to zero point loi zaiye, yián to hóde nuwaz dua foraiye, híte to nuwaz uddá fori no zane. Moloi ere ki eba mohoro moloi, oro moloi, mirasi moloi, zanazar moloi, to híte nuwaz uddá fori no zane. To ita hóde yián to loi zaiye, yián to hóde diyan ekkan dua durud foraiye, yián to hóde mura mura, ek mac ane gura era, tin mac fura era dura diye, hóde hín bole tockil. Hotá buzón né? To kessú ahkam cíkaiye de, híyanore ite kimot buli no buzér de, ite dhaiyore aijja goi. Ar hodún manúic zaiyore, bout din tákiyore, híyantu, ó da asé Allar loi mufiraiyore, híyantu aijja goi. Inor loi Allah razi en hoiye de no. Zin Allar rastar mazé, zar mazé cóhid ói zagói. Zar mazé cóhid óibolla buli tamanna loiyore zar. Ítarar loi Allah razi, Allah tarar loi razi, tara Allar loi razi en hoiye de. Manúic ín zodi tuáñrattu saito buli hoó, endilla manúic zodi tuáñrattu saito, agor kintu lon no hoó, ke zobana beci furan ói giyé. Ehón noya zobana zodi saito buli hoó, ehón Rohingya thaim ot ARSA r mazé zin manúic asé, ítarare só, en hoiye de. Mogor pakka aziya yó dui ekzon, onorar bái duizon cóhid óiye. Onorar bái aziya yó duizon cóhid óiye. Í cóhid óibolla zadde. Kiyá? Ki hoitam? Jonnotor mesal nai. Jonnot hóde yiánor mesal nai. Yián hondilla de yián? Ekkán ciz jonnot en hoór, yián Allaye cúndor en hoór de, yián beci kimoti en hoór de, yiánor mesal nai. Héndilla, buzíyonor bar kule. Ene, híyan aij foijjonto zari asé, kiyá aijjó giyé de ratiyó Rohingya thaim ot duizon cóhid óiye, aró dui sairzon gáil óiye, Rohingya thaim ot mazé. Étella hoidde, tuáñrattu zodi tarare furani saito mone hoile tarare só. Hodún fodda aci moloi sáb asé diya. Te gail de din te dóri.